Hey, mi ta yama bo bon bini na un otro podcast. Awe mi ke pa bo sit back and relax. Nos ta bai ta conversando cu un sister di mi y un gran ciudadano por lo general. Esaki ta un persona cu ta boluntario den diferente organisacion, incluyendo e organisacion cu ta atende cu e tema cu nos ta bai elabora riba dje awe. Awe nos ta combersando tocante di HIV. Hunto cu mi, mi tin mi sister Natalie Harms. Natalie Harms. Nat. Feliz tardi, feliz nochi. Un placer di ta den bo studio. Hopi conoce nos via di radio, nos ta comunica cu otro. Pero awe den bo studio, un placer, dushi vibe. E, si? E vibe ta bon? Si abo comenta tocante di vibe ta nifica cu di berdad asina e. Natalie, awe nos ta conversando tocante di un tema sumamente interesante, ariba esey tambe impactante, pero mas cu tur cos hopi serio. Wow, si. Normal nos dos ta hopi riba un groove, tumba, ambiente, gezelligheid, positivismo. Pero e topico awe ta HIV. Anto e topico aki nan na Kòrsou ta serio. Mundialmente, pero pa Kòrsou ketu bai tabu pa boca di pueblo, pero loke nos ta yamando e ta eigenlijk un berguensa, ban skondé, dèmpel, pos, seré, niun hende no ta papia di dje. Un tópiko pa pa mayoria hende delikado i i laf, pero un realidat ku ta biba den nos tur su kas. Exactamente. Bo ta bai ta scuchando un bes akinan, mirando tambe. Un testimonio sumamente interesante, conmovedor, emocionante cu nos a sostene cu un ciudadano di Corsou y un, mi por yam'e pashent? E ta pashent ainda di HIV? Ok. Un pashènt di HIV. Hopi bia mi ta relatá pashènt na malu, pero e persona aki tin hopi aña ya kaba ta biba ku HIV, Natalie. Promé ku nos bai den e testimonio, Mi ke kombersá ku bo. Anto manera ku ya kaba mi a bisa mi siguidónan i tur esnan ku ta suskribí riba nos kanal di YouTube, bo ta e awe komo siudadano. Dikon? Pasobra ta ku e siudadano mi ke kombersá awe. HIV i AIDS mester bira. Na hulandes nan ta bisa bespreekbaar. Nos mester ta dispuesto na hiba e kombersashon tokante di e topiko aki sin hinka hende den e doofpot, sin ku e ta un tabú. Nos mester tin un sierto empatia pa ku e persona ku ta bibando su proseso i nos no mester tin. Ami ta bisa ku manera un fis di un persona ku ta biba ku HIV. Awe nos ta papiando spesífikamente di HIV, no di AIDS. Esei nos ta laga pa un otro podcast i bai deze for dje ora kinan tin diferente organisashon ku ta atendé ku e tema aki na Kòrsou. For dje kinan nos ta ekstendé un invitashon na nan. Tin Cura Plus. Natalie tambe ta un di e boluntarionan di Cura Plus. Awor aki nan tin Fundashon Plons, nos amigo Charvelo. Nos ta bai ta kombersando pasobra esaki ta djis e inisio di topikonan ku nos no ke atende ku nan. Right? Natalie, HIV, pa nos komprondé, nami e distinshon eventjes entre HIV i AIDS promé ku nos sigui kombersá tokante di HIV. Ok, na mi purba splik'el na e manera hopefully mas komprendibel. Ora bo ta bai haña un verkoud, ku ta e virus, bo ta kuminsá sinti tosementu, stèm ta kibra, doló di kabes, doló di kurpa. Despues di dos tres dia bo ta realisá, ah, oh, un gripia. Pero si bo no kuida e gripia, E griepje por bira longontsteking, e por bira keelontsteking, e por bira mas pió. Ya? Ta bai ku bo ta usa e ora antibiotica. Si e yega na un estado ku bo ta echt bo no a kura, ku, kuida kompletamente, bo por hasta yega na un longembolie, bo ta fayesé. Ok? HIV ta un virus. Tur hende por haña HIV. Ora nos ta papia di HIV, mi ke tòg splika ku kiko ta buta bo por ta haña HIV. Anto ta e tópiko mas delikado pa hopi hende na Kòrsou ku ta seksualidat, sèks ta un di nan. Pero pa mi kaba di splika bo, si bo no kuida e vírus di HIV, ya, na e momento ku bo sa ku e vírus ta den bo sanger, ku bo no kuid'é, trat'é, esta bebe remedi tur dia, esta drumi sufisiente, esta kome saludabel, ya, no bebe, no huma, e no ta turn into aids. Si bo trata e virus, bo ta keda biba bida largu, masha trankil, bo ta mira e hende, bo no sa ke tin HIV. Paso e e no tin niun señal ta indica bo mi tin HIV. Ya, ora nos ta papia di aids, ta e por momento ku e persona a deskuidá di tal forma ku e ora ei e ta bai baha bira flaku di un dia pa otro. Na e momento ku hende mira yaga na nan kurpa ta pasobra e kos a bai hopi hopi leu. Na aña ochenta ora e plaatjesnan a yega di e yaga te kos di ta loke mayoria hende a keda kuné den nan belt. Pero HIV virus no cuida ta turn into AIDS. Anto AIDS ta trece cune visual bo ta mira cu e hende ta malo. Ora un hende tin HIV bo no por mira saca afo cu e hende ey tin HIV. HIV bo por hañele pa motibonan transmiti via di sanger. Dus Por Un ehempel, infuus, un bo ta bai dokter, transfusie. el a usa un angua shushi di un hende ku tabata tin HIV, e por infecta bo pa medio di esei, ku ta hopi nihil pasobra den zorg nan ta traha hopi kuidadoso. Pero e ta posibel si bo bai na un luga ku nan no ta trata tan profesional. Luganan por ehempel caminda ta usa angua cu ta acupuntuur cu ta por ehempel tattoo cu no ta traha limpi. Ya? E manera ey ta un dje maneranan cu bo por haña HIV. E otro manera ta cu por ehempel abo tin HIV, ba cay, mi ta bay yuda bo enton toevallig mi tambe tin un corta. E sanger bibu di bo ta topa cu mi sanger bibu, dan pas nos por pega otro. Pero si ami mi herida ta será, e sanger di mi no ta bibu, ni maske mi mishi ku bo sanger, mi no tin chèns pa pega. Pasobra HIV ta pasa di sanger bibu pa sanger bibu. I e tópiko ku hopi hende no ta papia di dje ku ta e seksualidat, e momento di sèks, ta e momento i e kaminda ku mayoria infekshon ta tuma lugá. Ora e kliente yega serka bo ku su frustrashon unu kon el haña su sa su notisia di hiv ku aki na nos pais ainda no tin un sistema strukturá profeshonal ta simplemente ku e telefòn yama bisa bo ta hiv positivo por bini hopi situashonnan ferfelu. Unu, e persona ta drenta den un krisis pasobra laga nos ta honesto Maske bo sa ku bo tin un bida seksual parotin, ora bo bai tèst semper bo ta resa p'e sali negativo. Anto ora e sali positivo, bo ke kulpa hopi hende en bes di para un ratu ketu pensa, Mi tambe tabata responsabel, mi tambe por a usa un kondòm. Pakiko m'a lag'é na e hende ku mi ta bai sèks kuné? Anto esei ta un dje formanan ku bo tin ku kuminsá splika e kliente p'e komprendé ku aki no tin kulpamentu di ningun hende, aki tin kuestion di. Tuma responsabilidat. Si bo sa ta ken ba sèks kuné, por fabor yam'é, bis'é bai tèst. Si bo no sa, nos tin ku sigui, nos tin ku move on. No tin tempu pa bai para averiguá ken si, ken no. E promé kos ta kon bo ta bai sigui padilanti. Bo tin ku rekonosé ku HIV ta kambia bo bida 180 grado, sin wega. Limitashon na hopi kos. Mi ta kuele di un forma mas simpel. Un mucha yòn, di apenas dieskuater aña, HIV positivo, drentando skol sekundario. Ki futuro e tin? Hipoteek? No. Seguro di bida? Tampoko. Seguro di entiero? Tampoko. Hopi kos ta sera porta pa bo. Komo un hende grandi, si bo no tin nunchi kosnan ki reglá, ta e mes un situashon. Awor, si akaso bo a regla nan promé ku el a pasa bo, thumb up. Pero si bo no a regla nan, e situashon ta hopi ferfelu. Pues esaki ta un dje realidatnan ku hende tin ku kuminsá biba kuné. Di dos, un remedi, 30 tablèt ku bo tin ku bebe tur dia, sin wega, mesun ora, tur dia. Drumi ocho ora, kome salú, biba salú. Tin e pas i trankilidat mental, sero strès. Si bo ta den un situashon sin kas, sin trabou, sin manera di kome salú, Kiko esaki ta krea? Stress. E promé dos simannan di bebe remedio sumamente importante, pasobra einan ta bin tur e nos ta bisa e efektonan sekundario. Un di nan, bo por mata bo kurpa. Bo por sinti e sintimentu di mata bo kurpa, anto si bo no tin hende rònt di bo, bo por hasié. Pasobra esei tambe ta un dje stigma grandinan ta, ken mi ta bai bisa? Ken mi ta bai konfia? Ken ta keda nan boka ketu i tum'é pa nan? Pasobra si un kos pasa bo, mester por tin un persona ku por bisa, E ta un hiv positivo, e ta usa sierto remedinan pa bo no haña bo ku komplikashon. Tur esakinan ta preparashonnan ku mester hasi ku e persona pa e persona por komprondé e responsabilidat. I banda djesei, e remedi, e parti krusial. Si bo no bebe, komplikashonnan ta bini ku tempu, anto nos ta yega na aids. Anto aids no ta wega, pasobra promé ku e bira full blown, bo por pèrdè bo bista, memoria, kanser na kurpa i diferente otro kosnan mas. Ke men di tin un responsabilidat grandi pa ku e kliente. Anto ora nos aserká e kliente pa papia kuné, te esakinan nos ta inform'é pa e por tuma e desishon ku e ta kambia òf e ta bai hañ'é den mas komplikashon. Sosiedat di Kòrsou ainda tin stigma, ainda tin diskriminashon na grandi. Kon un hende ku hiv ta bai biba den un sosiedat asina aki? Ta tur dia lanta ku ánimo i lucha, pasobra e prehuisio ta eksistí. Ainda tin hende ku ta wòrdu saká af'e kas. Ainda tin hende ku ta wòrdu kita fo'i trabou. Ainda tin hende ku no ta ni durf bai tuma nan tratamentu i ta keda seksualmente aktivo plamando esaki mas. Pues e kliente ta importante, pero e kliente tambe tin responsabilidat i einan Cura Plus tin ku hasi esaki diariamente. No ta solamente bai hasi tèst, wak kon bo CD4 ta òf haña remedi. E bida tin cu sigui, anto si e persona hiv no ta mentalmente fuerte, e por collapse, e por haña den otro situacionnan ferfelu cu hasta reinfecta su mes, si e no ta para ketu na locual cu e ta haci cu su bida. Anto reinfecta ta mas peligroso cu infecta. Natalie, pa tur esnan cu ta siguiendo nos, Natalie ta duna charlanan tambe hunto cu Cura Plus. Personalmente e locual cu mi ta establece esey mesora, e locual cu ami ta goza di Natalie ta e vocabulario cu cual e ta traduci e cosnan di mas dificil, e ta haci nan asina facil cu bo ta compronde e topico. Anto manera cu ya caba mi a bisa awe e tey den Representashon di un siudadano. E ta mama, e ta pareha, e ta ruman. Awe e t'ei manera abo. E ta representá abo. Kon abo ta deal ku e tópiko aki? Natalie, mi ke tòg bai bèk un rato asina kinan pasobra mi sa ku bo tin e sifranan. Kuantu kaso di HIV nos tin registrá na Kòrsou? Te bo ultimo raport. Ok. Vanuit Cura Plus e raport ku nos ta hanteer te ku aña 2018 obsekiá pa medio di dòkter Izzy Gerstenbluth di nos departamento di GGD. Nos tin 2026 hende registrá, ke men ka registrá serka un spesialista ku a Registrá nan 2026 hende kanando rònt ku HIV na Kòrsou te ku aña 2018, for di kual 1200 hende hòmber, 826 hende muhé. Natalie, kon nos komunidat ta atendé ku e topic aki? Kon, kiko ta e persepshon ku nos hendenan tin di un persona ku HIV? E promé reakshon ta afstand. E promé reakshon ta hala rosea anto miedu a drenta nan, distansia, reproche. Iu. Algu, algu iu, algu, algu no agradabel, algu ku eigenlijk pa, pa bisa bo bèrdat, nos komunidat überhaupt no ta deal kuné. Nos no ta deal Nos no ta deal kuné. Ainda den aña 2021 kaminda ku nos ta konsiderá ku nos ta hopi desaroyá, nos no ta bezig ta deal kuné. Nos no ta papiando ku nos hóbennan, ku nos yunan. Kon abo ta splika bo yunan? Bo sa esaki ta hopi prèt. Mi yunan for di trempan, hopi trempan mi a splika nan tur loke ku nan mester sa na loke ku ta nan edat. Mi tin mi yu hòmber mayó ku ta bai hasi 22 aña, anto Dylan for di su ocho nuebe aña mi a kuminsá splik'é por ehèmpel kiko ta un natodroom. Pa promé ku mi yega akinan nan mi bisaba asina ki komo mayor, komo hende pa bo por hasi loke ami ta hasi e ta un eskoho. Mi a skohe pa mi Konosé mi sa ken Natalie ta. Mi sa ken mi ta, kiko mi ta para p'e, kiko mi ke. Ku mi kos bonnan ku hopi hende ta mira den hopi bia. Dus wanneer nan ta bisa dus Natalie hopi kos. Hopi hende no sa ken ta Natalie di bèrdat i hopi hende no sa kuantu kos Natalie ta kis su battlesnan. Un di e battlesnan ku mi a kis ta sa ken mi ta, wardor ku ora mi sa ken mi ta, Fásilmente mi a kis pa mi tin un open relatie, open communication ku mi yunan. Nan ta mi yunan, pero nan ta mi friendsnan tambe. Anto bo ta bai haña bo den edukashon ku tiene ta bisa bo ku bo no por ta amigu di bo yu, bo yu tin ku keda bo yu. Sí, e rèspèt ei t'ei. Pero. E boundary ei t'ei. E kuadro ei nan sa. E rèspèt ei t'ei, nan sa. Nan sa ku tin sierto konan ku bo bo no por bai. No por ta logra. Sí. So. E base ei, mi a komuniká semper ku mi yunan kiko ta ganda. Ora mi yu hòmber a yega ocho aña, nuebe aña, mi a splik'é ku ta bai bin e momento di nato droom. Ya? Anto ainda mi di un papia ku un hóben di 22 aña no tabata tin tantu akseso, sorry, na e edat ku e ta tin, dus djes, djes, djes piko aña pasá no ta tin tantu akseso di social media manera esun ku tin awor aki. Awor aki nan, exacto. Dus, ora mi ta splikando Dylan um, e parti aki, ta pasobra ku e kos ei ta un kos bunita. Ora ku bo yu hòmber, tur yu mucha hòmber, eksperensiá nòt a droom, ta un parti di sali for di mucha i bira un tiner, di bira un hòmber, nifikando ku su sistema natural ta produsiendo Bida. E ta kla pa kualke momento ku yega, ora e ta prepará, e por bai prokreá. Ki mas bunita esaki? Pero dor di ku nos tradishon i i ignoransia i tabú ku nos no ta papia di ken nos ta i kiko ta e funshon na kada kos na nos kurpa. Bo no kere ta falta di konosementu? Kisas nos ke, pero nos no sa kon. Wak, e ta falta di konosementu, pero mi por bisa bo ku, por ehèmpel, ami tambe ta tin e falta di konosementu. Pasobra na edat di diesinku aña, krusando brùg for di otro banda bayendo Punda, mi mama ta puntra mi, Mi yu, mi tin ku papia ku bo. Bo a bira mucha grandi. Mi di kuné, Mami, kiko? Bo ta bai papia ku mi awor numa over di ongesteld maña na skol kaba? E palabra ongesteld, mi mama su man a kuminsá tembla. Di unu, m'a husa e palabra. Dos, mi ta kere relief ku, oh, oké, so ami no tin ku hasié mas. Nifikando ku ami no a haña preparashon. No ta mi mama splika mi kiko ta seksualidat. E bond ei, mi no tine ku mi mama. Paso e pober tampoco no hañ'é. Mi tampoco. Sin embargo, e tabata un eskoho di mi. Pa Pa buska ami pa sa. si hasi otro. Juist. Dus si bo bisa mi e ta konosementu, pero ke tu bai e ta keda eskoho personal. Pero e primordial ta si sèks ku multiple partner i sèks deskuidá. No Korekto. nesesariamente òf again, korigí mi si mi ta robes, pasobra bo ta usa un kondom, pero si bo ke prokreá e kondom ei ta bai stroba bo. Sí. Dus eri bo ta kuida bo mes di un otro manera. Korekto. Pero por ehèmpel si bo ta atendé ku múltiple partner, si abo bo ta un vrije vogel, anto ku tur hende bo tin open relatie i tur hende ta komprondé, ah no, esaki no ke settle down, e ke ta liber, anto e tin múltiple partner òf bo a skohe pa sierto preferensia seksual den bo bida, e ta imperativo pa bo tin relashon seksual ku protekshon. Mi ta bisa e korekto? Definitivamente, definitivamente. Wak, e ta e loke ku ta mas peligroso ainda ta ku laga nos bisa bo tin bo ontdekkingsjarennan. Pa mi no yama nan wilde jaren, ya, pasobra no ta tur hende ta. Bo ta eksplorá. No ta tur hende ta loko, no ta tur hende ta komportá malu pa malu. Bo ta den un fase di eksplorá. Bo ke sa kiko Bo ke òf no. Es mas, vooral e hóbennan, hende muhé i hende hòmber, ku no a haña un voorlichting, e momento ku e yònkuman òf e yònkuvrouw fluister den bo lea, tur kos a kuminsá trel kaba na bo kurpa. Anto, dor ku bo no sa ken bo ta, ni bo no a haña splikashon, bo ta fásilmente bai eksplorá. Ya? Bo ta, bo, si bo ta den bo fa, den bo fase di eksplorashon, op een, op den duur bo bisa van oké no, this is it, mi ta bai settle down. Si bo immuunsysteem ta super haltu, bo ta un hende super gezond, bo ta bon, Den bo welde jarennan por ta bo a kapta e virus di HIV, pero nunka e no a sali. En desaroyá, E no a desaroyá pa bo sa ku bo tin e, pero e ta biba den bo. E momento ku bo swakia, bo haña un grip, e grip no ta bin bei, bo ta bai over den hopi bia diarea ta un di e kernpuntonan pa ku HIV su desaroyo. Nan ta bai hasi tèst, anto nan ta sa ku bo tin HIV. Oké. Anto bo tin ku bai e ora ei, search pa bo mes, pasobra por ehèmpel bo tin relatie dies aña kaba ku persona ku bo ta biba kuné. Ah, ban bèk e ora Anto ei. ban bèk ban wak den bo lista, Ta sosodé, unda? ta sosodé ku e persona ta haña sa ku e tin HIV, pero e tin asina tantu bèrgwensa, e ta asina Iresponsabel i egoista e momentonan te hasta, mi tin ku bisa, ku e no ta bai bisa niun hende. Sa sosodé esei den bo Esaki ta, ervaring? no sa sosodé no, esaki ta e doló di mas grandi ku hopi di nos tin. Ta pasobra ku HIV no ta bespreekbaar. No, e no ta bespreekbaar, anto kon mi ta bai bisa bo mi tin HIV? Oké, te na ora mi ta ku un pareha ku mi ta konsiderá intelektual, kapabel, ku ta kèr pa mi. Hopi bianan ta kis pa warda pa bisa e persona aki. Pasobra e momento ku nan bis'é, hopi hende ta sali na kareda kore bai pa motibu di ignoransia. Pa motibu di, oke, e hende ki tin HIV so mi no por tin un bida normal kuné, pero oke. Anto Ke men ta einan. sosodé ku, por ehèmpel, bosnan klientenan ta bisa òf hendenan ku abo konosé ta bisa tawata tin divorsio pa motibu di HIV? Sí. Ama mak mei den algun di nos pashèntnan ku ora a sa ku ta e persona a peg'ele a purba. Pero no, pasobra e reproche ta keda bin kada be. Anto si e otro un persona pa kualke rason motibu tin su fayonan den otro ramo mes, sea ta komunikashon, sea ta mustra bo kuantu mi ta ègt kèr pa bo òf whatever, kada be reproche ta bin, pero ta bo a kibra mi bida, ta bo a daña mi bida. Dus e ta algu hopi difísil. Un hende ku Tin HIV no por seks nunka mas normal. Sí, sí, e por, E por? E por, si. Pasobra ki ta pasa? E momento ku bo ta bebe bo remedi tur dia, bo ta kome salú, drumi sufisiente, bo no ta bebe Sin dimas. kondom òf bo tin ku keda usa Bo kondom? por tin relashon ku e persona sin kondom. E grado di e virus, ya, ta drenta den un fase ku ta asina stabil ke ta bira non-detectable. Dus ku e no ta e no ta e no ta aktivo, e ta drumi. Ya, pasobra bo immuunsysteem ta haltu. Asina haltu, Ya, si. ta mesun kos ku mi a splika bo ku bo e por tabata biba tur e tempu den bo ta ora bo immuunsysteem baha, Baha. e ta haña chèns di hasi su fiesta. Ke men pa un persona ku tin HIV ta imperativo pa bo no bira malu. Bebe bo vitamina, tuma Bo tin ku tin un medicamento. disiplina rigoroso. Un regimen di kuminda, Si. di alimentacion tambe. Si. Bo tin ku Ja. kome masha hopi groenten, bo mester kome masha hopi fruta. Bo tin ku tin loke ku ta bo immuunsysteem, ku ta algu ku pa nos awor aki ta di word. Bo tin ku tin bo immuunsysteem al dia. Tabata tin un kos ku off air nos a kombersá, bo di ku mi Ruvette tin bia nos ta duna charla anto Rich ta bai ku nos i nos ta present'é promé i despues ku nos splika tokante di HIV i laga e hendenan mira esaki ta un persona bibando hopi aña ku HIV. Yes. Anto mesora Konta mi dje pide. Ok, nos a bai un sentro di bario. E grupo aki tabata un grupo di hendenan mayor. Rech ku mi en partikular, nos dos a bai duna e voorlichting. Anto Rech a hasi un approach na un sierto momento promé ku e duna su testimonio. Mi mester di un brasa. Ken ta willing di duna mi un brasa? Anto hopi di hendenan aki, ami, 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 pasobra Bo no sa. nan no sa. Rich ta good looking, Rich ta social, amabel. A duna Rich un brasa. Ora ku Rich a kuminsá ku su testimonio, anto kel a bisa nan, Awor bosnan tur a duna mi un brasa. Kuantu di bosnan ta willing di duna mi un brasa ainda a sabiendos ku mi tin HIV? Anto no ta tur e hendenan ku a bras'é promé a bolbe bras'é. Nan a sinta ketu, pensa, van oké, Duda. wat moet, wat moeten we nu? Kiko a pasa? Anto e kos ei tabata hopi impaktante pa mira. Kon maya sa na mi kurpa? Mi ta bisa tur hende bo mester konosé bo kurpa. Bo kurpa ta duna bo señal ku hey tin un kos ku no ta kanando bon. Mi ta konta Rufet den chikí ku ta mi ta koriendo mi ta shofèr mi ta shofèr di trùk mi ta shofèr anto mi ta drumi boi stuurwiel ta un kos apnormal. Mi ta drumi na tempu mi ta hasi tur kos normal na tempu pero mi ta haña soño boi stuurwiel. Anto m'a bai dòkter e promé bia, dòkter a hasi tèst, wak, no ta tin nada. Pero e kos a bira apnormal, apnormal. Ke tu bai mesun kos, mesun retuina. Anto ora m'a bai dòkter topa pa di dos bia ku e problemanan a sali, dòkter bisa ku hey, bo tin hiv. Anto no tabata hiv un, e tabata hiv dos. Kuminsá fásil pa e bira aids. Osea, esei tabata tur e kos. Como Ruben, di mi, te cu awor cu mi tin diesun aña, e e ta e ta un un efe e ta un un cos mi ta kere pa un hende salud no por pasa den dje. Pasobra bo mundo ta paralisa por completo. Pasobra awor bo tin cu bay wak ken ta cu bo, ken ta real bo friendsnan, bo famia cu tur e conai. Bo bo ta para un caminda cu berdad. Mi mester la haña e malesa aki. Anto mi ta konta Rubén a disa e pida aki, M'a rabia asta ku Dios. O mi ta bisa tur hende, Dikon bo ta rabia ku Dios si ta bo mes no a kuida? Pero e tabata ta un sensashon hopi, hopi, hopi amargo. Hopi amargo mes. Mi mama, mi rumannan a soport mi. Mi mama mi ta tin ku bai poko poko. So, mi ta bisa e tempu e mamanan dje tempu ei bo bo bisa nan mesora. Nan tin mei kai den depresion to mi mama ta un hende asina. Anto mi ta splik'é, Mama, bo sa ora bo ta bebe remedi di preshon, esei ta un remedi ku mi tin un bebe normal. Anto mi a bis'é, Mama, ta un remedi di preshon, pero bo sa, despues tiki tiki mi a bin bis'é kiko e remedi tabata ta. Pero mi mama ta soport mi totemet. Bo sa kiko ta e kurashi i e kosnan ku bo ta mira den komunidat, esei ta e kos. Bo ta mira kon nan ta trata e hendenan ku ta hiv. Mi mes tambe wòrdu di eksperensia na na botika òf tin bia na dòkter, dependé tambe zùsternan, e sistema ku nan ta trata bo. Anto mi di nò, mi tin ku kibra e tabú aki pa hende por bira un tiki mas konsiente ku hey, e hende ku tin hiv ta meskos ku un hende ku tin kanser, un hende ku tin suku, un hende ku tin problema ku matris, komo sea tur e kos e ta solamente e ta un Un malesa transmití seksualmente òf bo por bisa e ta kai bou di malesanan manera króniko. So, hiv a bira malesa króniko. Kuminsá ta gewoon, bo tin ku trata hende mesun kos, bo no ta pega kuné, ta úniko manera ta ku sèks. Anto esei a buta ku mi a bira bin pafó pa mi por kuminsá bira hasi hendenan un tiki mas konsiente ku hey, si bo ke tin un pueblo salú, Un hende mester bin sali bin afó. Anto mi ta ta mira na televishon ku hendenan di kanser ta papia, hendenan ku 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 otro malesanan ta bin afó. Nunka mi a tende di hiv. Anto mi di no, na mi tuma e kurashi i bin pafó. Anto sperando ku hey bo tin un komunidat ku por bai kritiká bo òf bo bai un komunidat ku ta bai fang bo òf. Anto Mi ta bisa Fred, danki na e komunidat, tur bia ku mi bai televishon òf radio, nan ta vang mi òf. E ta, mi a wòrdu kontagiá di, ya, sèks sin kondòn, un bida parotin, pasobra bo ta bebe, anto bo ta bira, nos ta bisa happy. Anto bo no ta bai pensa riba, ah no, kondòn no, ban, ban sèks. Anto esei a pasa. Ku ta via di sèks. Komo sa no ta hopi hende keda ta angua ni nada, gewoon sèks. Algu ku tambe, por ehèmpel, ta impaktá mi te ainda, e kos aki mester bira bespreekbaar. Dikon? Pasobra lugánan ku tin hendenan di train, kapasitá, anto mi ta papia akinan di enfermero, enfermera, mi ta papia di apotekersnan ku tin ku deal ku pashèntnan HIV, lastimamente ainda e trato no ta igual kompará ku un hende ku nan sa ku no tin HIV. E manera ku nos ta pasa e saku di remedi ku HIV no ta e mesun manera ku nos ta pasa pasa e saku di remedi ku paracetamol den dje. E manera ku nos ta trata ku hende HIV drumí riba e kama ei no ta e mesun kos ku ora un señora kabe haña yu. Ta p'esei un rato pasá mi a bisa ku duele na mi kurason, ya, nos ta mira e palabra ta gewoon vies, nos ta haña un vies. E ta duel mi, pero ta esei ta lokual ku e gran mayoria ta pensa i ta p'esei mi ta. Mi ta haña ku nos tin ku elaborá riba e tópiko. E ta asina sensibel. E tópiko aki ta asina sensibel, asina profundo, pero mi ta splika bo esaki, Nathalie. Nos mester tin konvivensia pa ku otro. Anto, pandemia, ya, a siña nos, por ehèmpel, atendé. Pasobra, por ehèmpel, ah no, mi ta bai seka esei pasobra e tin covid. Ah no, mi no ta bai seka, ah no. Tur grip ku bo tin ta covid. Bo ta komprendé? Dus awoki eigenlijk mi ta haña ta un momento oportuno pa nos siña, si nos por a siña atendé ku covid 19, nos mester por siña atendé. This is long overdue pasobra e e pandemia di HIV aids a kuminsá dekada 80. Korekto, korekto. So this is long overdue. Nos nos tin un delay masivo ariba e kombersashon tokante di HIV. 11 aña kaba, bibando salú sin niun problema, tin bia bo ta haña bo ku difikultatnan si, si mi no tin ku gaña, si ta na ora bo ta kuminsá ku e tratamentu. Pero ora bo kurpa bai kustumá, e ta fluid, komo e ta bai gewoon manera nada pasa. Pero e ta bira, e ta, e ta, bo sa tòg ku e 11 aña tòg bo ta sinti e síntomanan tòg tiki tiki. Bo por tin 10 aña mes òf 20 aña. Es, nos ta bisa second effects òf e efektonan sekundario bo ta sinti nan ketu bai. Anto vooral ora nan kambia remedi. E ora bo ta bolbe sinti e problemanan bèk. Nos komunidat tin e problema di tabú, anto e problema ku nan ta konsiente. Ami, mi eksperensia, mi no a pasa den e tabú. Anto mi ta komprondé pa hendenan ku tin HIV ku nan tin hende ta wòrdu rechasá, anto òf tin hende ta wòrdu maltratá tambe. Ami no a pasa den dje. Ta p'esei tin bia ora mi tende kon famianan ta maltratá nan yu, saka nan fo'i kas, òf mi tende ku parehanan ku kos ta bayendo bon pero pa un desgrasia e relashon tin ku kibra, anto bo sa bo ta bisa, hey, ami no a pasa den e kos ei. Anto ki ta pasa? Ami ta bisa mi ta drenta den kada ken su sapatu pa mi por siña su nada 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 nos ta bisa bo no ta bo no ta bieu pa siña nunka, tur dia bo ta siña algu nobo. Anto esei ta buta ku nos komunidat tin ku bira mas konsiente meskos ku nos komunidat ta apseptá un hende ku tin kanser, un hende ku tin suku, un hende ku tin problema ku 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 matris, apseptá hendenan ku ta HIV tambe. Ya e hendenan por bin mas den den komunidat. Awor Natalie, e hende, pasobra ami ta admirá bo kon bo ta papia Di bo vivencianan mi ta admira e manera con bo ta atende pasobra bo ta yuda den diferente organisacion, diferente fundacion, pero esaki mi ta corda dia bo a conta mi, el a impacta mi asina tanto. Abo, bo no tin, mi ta haci e pregunta straight forward, bo no tin miedo pa bo circulonan di amigo Kiko nan ta pensa di e trabou? Danki pa e pregunta. Paso it was the next thing ku lo mi kier a papia over di dje. No, I don't care. Paso simplemente mi sa ken ami ta. Mi tres yunan sa ken nan mama ta i pakiko nan mama ta para p'e. HIV, esaki ta en partikularmente pa e kabayeronan, mi ta yegando na mi parti final, e kabayeronan ku te vrije vogel, nan ta pas, nan ta lora den Skarlo, pasobra awor aki nan nos no tin kampo mas, ta lora Skarlo, e kos ta asina ei. Sigur no. Nan tin ku tene kuenta. Ami lo no bisa e kabayeronan so, Pasobra nos tin e komportashon ku ta hopi fama al momento. Bèrdat kampo ta será. No tin otro kaminda pa bai. Lockdown ku por fabor bosan tur traha na kas, anto ku por fabor skol tambe bai kas. Ku nos tur tabata será hopi den kas. Bo ta tin bo tin Scarlo ku bo a menshoná kaba, pero bo tin hopi. Incest ta tumando luga. Bo tin hopi child molesting ta tumando luga den cas, den bario, ya. Bo tin hopi oudersnan ka perde trabou, sea ta mama of tata of tur dos. Anto nos yunan ta wordo facilita pa servicionan ya asina nos por come. Bo tin hende muhernan cu ta mamanan soltera cu pa un grupo grandi na Corsou ta existi ka perde trabou, anto nan ta yama nan mes. Of e komportashon, pasobra nan no ta yama nan mes, pero e komportashon ta un eskort di high end pa nos yonge me ba bira muher di bida. Ya? Ke men nos tin awor aki asina tantu kos tumando lugá pa motibu di un pandemia ku yama covid, pa motibu ku a sera kampo, anto nos no ta papia di seksualidat. Dus nos no ta protehá pasobra un dje famoso kantikanan ta bisa bo hasi nòmber di tata bai numa. Bo tin tantu rapper ku ta bisa bo no, kueru kueru te kos. Bo tin e hende grandinan ku ta bisa bo no, mi tin ku sinti tur kos. Ke mende nos komportashon no ta resultado di e no haña. Voorlichting so, nos komportashon al momento i e resibu ku ta bai wòrdu presentá binnenkort pa e mes un dòkter Izzy aki atrobe, pasobra e ta bezig ku nos sifranan un bia mas. El a oumentá. El a oumentá. El a oumentá. Sifra di HIV a oumentá. Mi mi no tine den mi man, pero komo un dje personanan ku no ta sinta ketu i mi mes a bai. Algun di e distribuidornan pa ku remedi, nan bestellingnan a subi. Anto, mi no ta pidi ningun hende kere mi, pasobra mi no ta Dios. Pasobra mi no ta haña e tipo di informashon di blanko riba pretu pasobra niun hende no ke kima nan dede. E topiko seksualidat slash HIV ta asina delikado, asina tabú, ma sinta ku diferente hendenan ku por tuma desishon, ku ta den e posishon di kambia e direkshon, pero seksualidat no ta riba nan priority list, lastimamente. Bo a konta mi kos kinan ariba un prif manera nan ta bisa, pero ta bèrdat ku tin damanan di anochi ku tin HIV pero no tin sèn pa kumpra e medikamento. Sí, ta bèrdat. Esaki ta un. Esaki ta real story. Esaki ta real story. Esaki ta real, real story. E, e dama aki en partikular ta un dama ilegal riba nos pais. E ta e dama ku tur hende ta wak den e famoso novelanan, bunita, venezolana, kabei largu. E ta e dream girl di hopi di nos yu Kòrsounan lokal. Trahando den e No bisa na unda paso. No, no, trahando den e trabou dus di prostitushon, di muhé di bida. Paso t'esei ta mas aksesibel pa nan, pa e. E tin HIV, pero su remedi ku el a bin kuné a kaba. Unda e por bai kumpra òf haña remedi? Ta pasobra e ta ilegal. E ta ilegal. Anto ora el a yega na nos porta komo Cura Plus, nos no por a yud'é. Pasobra no tin un kaminda ni nos no ta bai derover pa fasilitá remedi. Esei tin otro instansianan ku ta hasi, ku ta atendé ku tur e hendenan ilegal. Pero e informashon ei ta serka nos. Tende wak mi tin HIV, pero mi no por kumpra remedi pasobra un remedi ta entre dos ku 3000 florin pa un pòchi di 30 píldora pa luna. E persona ei ta trahando den prostitushon pa e sobrebibí, e no por paga 3000 òf 2000 florin pa pa remedi pa tur luna. Natalie, kon e Wara, wara, min kaba. Wara, wara, wara. Bo pasobra awor aki nan ku bo ta konfrontá mi ku e gastunan, mi tin gana di sa kon 2026 persona registrá ta haña remedi na 2000, 3000 florin. Esei ta via SVB. Ok. Ok, ya. E persona aki ta ta eksperensiá ku e hòmber ta bini serka dje bis'ele, Mi ta willing di paga bo èkstra pa mi tuma e servisio aki serka bo sin protekshon. Wow. Anto mi ta laga abo i bo oyentenan ke pregunta, Kiko boso ta kere ta sosodé? E señora ta tuma e sèn i e ta hasi e akto sin protekshon? Òf e ta bisa el, No, mi no por si'e pasobra mi tin HIV. E tin ku kome. E tin ku kome. Natalie, mi ta gradisí bo. Thank you. Masha masha danki. Bo ta amazing. Masha masha danki. Maybe this is your calling, no? Do you feel it like your calling? Bo ta sinti esaki ta bo yamada? Si mi bisa bo ku Chin Bailey a entrevistá mi dia mi ta tin kuater aña, anto ku firmesa mi a bis'é mi ta bai bira verpleegster, pasobra mi tin ku yuda hende. Anto ta ora mi a yega Hulanda, mi manager di ku mi, Bo tin ku bai manehá. Dus mi a kambia di verpleegster, mi a bai studia management. Pero mi a keda yuda hende semper di mi bida. Non stop. I won't. Masha danki. Shonan, awe bo tabata testigo di un conversacion entre sester eigenlijk. Ta pesey nos tabatin asina facilidad di conversa cu otro. Mi ta gradici bo inmensamente pa tune in un bia mas. Laga bo comments, laga bo pregunta. Aki bou mes nos tin e diferente detayenan di Cura Plus entre otro. Nos ta gradisibo inmensamente. Laga nos kombersá di e kosnan ku ta difísil pa nos kombersá di dje, manera entre otro HIV. Na tur esnan ku ta den nan proseso di medikamento, forsa, hasi bo orashonnan, sea honesto ku bo mes i ku esnan ku ta rònt di bo, pasobra tin hopi ta kana na Kòrsou ku no a registrá. E ta importante pa bo registrá di manera ku un, bo por wòrdu yudá i dos, hasiendo esei bo ta kuida tur esnan ku ta rònt di bo. No tene miedu. I si bo tin miedu, bo ta akudí na un organisashon manera Cura Plus. Tur e detayenan ta aki bou i nos ta gradisí bo masha tantu. Masha masha danki. ke enkurashá e hendenan ku ta HIV no tene bèrgwensa. Tin un fundashon, tin un support group ku mi mes ta para p'e ku ta saka man ta yuda bo pa bo bini si bo tin un problema nos stay pa yuda bo. Paso si bo keda ku bo problema nos no por yega kaminda bo ta. Si bo no por yega serka nos bo por hasta whatsapp nos, bo por tuma kontakto ku nos riba Facebook. Anto asina ya bo mes ta habri bo mes i enfrentá e komunidat afó. Paso si bo no por bring, si ami no por bring'e tabú, so mi so no por bring'e. Mi mester mas hende pa bring'e. Anto mi haña mas hende, mas inspirashon pa hendenan bin afó, e tabú ta wòrdu kibrá.